Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammad Toiyub, ARB Rohingya News. 1 March 2018-r hóbor. Añára de asé Bangladecór mazé asé de Rohingya muslimínolla ham gorédde ar Rohingya muslimor hémmotor mazé házir asé de, ar Rohingya muslimine Bormar mazé zaibar age Bormar sorkarottún ki ki demand ókkol de asé tará saiyé de, ar taráttún ki ki laibo de héçe zaiyóre, ar hondilla Bormar sorkarottún tará magedde, ar ki saádde ar ki no saádde, zená Bangladec sorkar loi de asé habor sonna óiye, híyanor mazé honó kissú de asé kúlang hala gorí huá no za hísafe, añára taráttún, añára Rohingya muslimínottún zani saiyum, tará hondilla mesej añára Bormar sorkarore dibolla buli saádde. Ze ottór mazé Bormar sorkare taráre kemp bañdíyore rakíbolla buli de asé hoór, yíanor sombonde añára fusár goríyum. Añára Mistor ARB Rohingya Newsor reporter Mistor Shobi Alom, Bangladec Thenhalittú. Hello, assalamu alaikum, Mistor Shobi Alom. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, bála asó né? Ji, alhamdulillah, bála así, alhamdulillah. Toi one ehón hon zagattún goródde, hoddúr mazé asó? Añí ehón Bangladecor refugee camp asé de Balukhalittú, Balukhalit mazé así ehón. Ji, Balukhali mazé. Toi zendilla añárar maincé tar maincóre loi zaibólla buli Bormar sorkare hagos fotro de fathaiye already Bangladec sorkarore. Toi yíanor sombonde añárar koumor demand ki, añárar koume hondilla gorí maiggé, hondilla system sar, mane añárare ki ki diya foribó ar ki ki diya no foribó, hon systemor uore añárar maincé saádde? Yíanor sombonde Bormattún, Bormar mazé asé, Bormattú asé, beca beci manúic ókkol already Bangladecor mazé aigiyói, ar kessú beca aigiyói, ar beca beci manúic ókkol asé, dóri zolai félaiye, ar kessú asé, yar mazé campor mazé, Bormar mazé asé, camp ókkol asé, campor mazé aigiyói. Te zodi añárar zodi se taráttu hok diya hor, dito mone hoó de óile, foila asé de, tarare, ere asé, campor mazé, campor mazé asé, tin asé, campottún elai ere zar zar bar tare tare diya foribó, ar tare ziyán hok, hok asé, ziyán diya foribó, decór ziyán hok asé, ziyán diya foribó, ar tare asé, ze ze zagat asé, e zagat mazé asé, sai fare de milla, diya gorí diya foribó. Ji, Bormar sorkare añára zendilla ekkán newsor mazé fúna giyé, Bormar sorkare hoiyé de tarare gór bari beggún dibo. Tarare, taralla already gór bañder Bormar sorkare hén hoiyóre de asé zuab diyé. Toi gór ín tóile zar zar zagat talla talla bañder de no, mane kemp bañdíyore eribolla buli kucíc gorér de Bormar sorkar. Hén né? Plan, plan, yián to plan alhamdulillah, yián to hoi no fari. Tarare asé, foila ere lak ken goribo buli hoór, second call mani ore lak ken goribo hoór, alhamdulillah gori de, yián to ehón aiyé system, ta buza no zar. Aijjó honó ekkán dade kúla mela gorí huá no za, mane hondilla systemot tarare dibo de yián. Mane añárar maincór demand óiye de, mane añárare gór ziyán mazé asé, hiyán mazé bani diya foribó. Añárar de asé héde sitta mani luwa foribó. Yián óiye de bes añárar maincór demand. Te Bormar sorkare zodi zendilla añárar experience asé hiyán loi, Bormar sorkare zodi ekbar zodi kemor mazé gole fari zodi gile, ar honó zindigi bosór héntu nelaibolla buli kucíc no goríbo. Óne naki no? Ji, Bormar sorkar. Bormar sorkare mane zentu hontu kemor mazé gola felibolla kucíc gorér de ehón. Tarar plan héndilla óit fare. Te eéñte maincór, añárar maincór de asé bába sinta keén? Añárar decór, añárar maincór bába sinta óilde, agottú de asé, añárar loi zehóla kucíc gorér de asé, hé yar agottú de asé, hé de sitta banai, ar de asé tarár hók tarár di, toi baade añárar loi zehóla de asé, añárar razi di. Hé de sitta zero 22 tarikor mazé de asé Bangladec mazé loi zaibo hoór, loi zaibo hoór de asé, agottú hé de asé, ziyán zulum sole, yián bái aijjó bondo no óiye. Te hé nai re. Te Bangladecor sorkare honó kessú yiánor sombonde kessú hoiyé de asé né, ki ki dibo, ki ki no dibo? Yiánor sombonde honó Rohingyare zanaiyé de honó asé né endilla? Yar ente no dahá, yar ente no zana. Tara asé, agreement gorí tara asé, Bangladesh sorkar asé, Borma sorkar agreement gorí asé, Rohingya ente dosá diye diye. Aijja askalla din, din da asé, askalla ma, oi din no mane. Mane askalla tara asé, ente kengori zaibo, Rohingya kengori zaibo. Ye, eto matro zulum hái, ammar kengori zulum zai, zulum ore kalo, er asé, foran din ore, en er asé, manúic tara razi no. Manúic razi nái. Toi Then Halim mara de asé, Haliya Sara loi óiye de híyanor sombonde onek kessú fúinno tuinno nái? Híyanor sombonde aijjó kessú no fúniya. Ar osubida nái, híyanor sombonde añí fúniba buli onek beci aca ummid gorir. Toi ehón añára refugee camp or maze manúic asé de, añárar maa boin asé de, tarar cémarer babute ken asé, gar hal haliyot ken asé? Hái dai farer né, ehón de beci cík kalor mousom Bangladecor maze beca beci cík foijje. Toi tara ken, tarar halot hóbor ki? Asé, cánti asé, alhamdulillah. Ar asé, medical ókkol asé, bout asé, kuli ókkol, kuli diye, ói, asé, tara asé, medical or maze asé, dabai guri fari. Accá, yián de asé Bangladec sorkar hañsé beca beci cukuriya, añárar koumor hemmat, ador muhabbot aijjó foijjonto gorer. Goto furu de asé 3 tarikká YC torfóttun manúic aiccé, yiánor sombonde onek ki fúinno? Yiánor sombonde YC manúic zin aiccé, ere camp or maze aiccé, yián to no fúni, Bangladec sorkar loi ere meeting goitte hoiye, yián to zana nai. Accá, tóile beca beci cukuriya onor de asé ARB Rohingya News or maze. Acá ummid gorir one de asé aró bála gori de asé aró process gori saiba nizor koumor hóbor. Hon cómor maze loizar ar hon cómor maze no loizar, kengori loizar de híyan. One de asé process gori ore bála báfi sinti maincóttu fusár gori sai ore añára de asé aiyér de barar maze abar cúndor gori bála report diba buli acá ummid gorir. Te zedún de asé ehón añárar maincór demand asé, Bangladecor maze asé de añárar Rohingya ekta muslimin. Te tarar demand óilde bes honnán buli hoilé, Borma sorkare zodi añára zodi camp bani zodi loizar de óile añára zaibolla honó kessú toiyar ói no fariyum. Kiyólla Borma sorkare already ekbar no, dui tinbar de asé Rakhine Penish sorkare añárar de asé zulumiyot ókkol goijjé, ziyán ore hoi no fare. Rakhine Penish, kiyólla añárar Bormar maze sorkar different different sorkar ókkol asé, state sorkar asé. Kiyólla Rakhine Penish sorkare añárar beca beci zulum yar age yó goijjé. Bormar sorkare hoi faille fare, ar hoi no faille no fare. Hoi no fare hono no táibo, hoi faribo. Ar tará de asé híyan de hono ekká de añárar koumore giya goríbolla, bála goríbolla buli no bafe. Te ehónor thaimor maze zettót maze fura duniyaiye de asé sibi dóri ore de asé Rohingyare foóñsa dibolla buli kucíc gorér, Bangla sorkar loi kucíc goijjé. Yiánor maze de asé taráre kemp bani rakíbolla buli de asé planning gorér. Añárar hotá óilde añárattún kempor maze tágan no foré. Hás gorí añárar Rohingya Newsottún yián, añárar hotá óilde añárattún kempor maze tágan no foré. Hás gorí añárar Rohingya Newsottún yián advice zedún Borma maredde Rakhine Penish maze asé Rohingya muslimin beggúnore yián añárattún Bormar dibo de gór, hé góror maze tága no foré. Bormar sorkare añárare tuñca tuñca gór bani dibo de añárattún hínor maze tága no foré. Bormar sorkarottú bana serop añárare ye musolman ói iín e decótta hén hoiyóre de asé mani luwa foredde. Añárar hono gór, añára Bormar sorkarottú kessú hono no sai. Bormar sorkare gór bani dibo de de asé refugee camp ottu de asé hóraf gorí bani dibo. Toi añára zendilla ehón refugee campor maze tel barar beça diyóre de asé zendilla añárar maa boin zendilla gorér, Bormar maze héndilla goríbo, zar bíçar maze tete plasticor gór bandiyóre de asé táibo, toó de asé campor maze no táibolla buli onora kucíc goríbo. Ebbar golaile héntu hono ar zendilla no nelaibo. Hétolla yián request gorí de hás gorí. Ehón zendilla onorar átor maze kúci ferecan, onorar átor maze ocánti onora faiba de, cánti onora faiba de. Bidecor maze asé de onno koum ókkol, hítara hono cánti hín no faibo. Beggún ehón onorar átor maze, onora decide goríba de, onora Borma sorkarore yián zanaiba de ken, añárattún tui gór bani dibi de hín añárattún no lager, añára gór hínor maze no tákiyum, tui bana añárare e decótta de híyan de asé mani lo, zedin mani loiba, hédin de asé añára, tui zedún zedún de asé, 100 farot, 200 farot loi zai faribi, añára Bangladecóttu zaiyum boi izzot sommanor sáte, tottú hono añáralla hédun tiya hono hóssa gora no foribó. Añárare bana de asé e decitta, hé decitta diyan de asé mani loile, te añárar góror tolar mazé, fura góror tolar mazé añára zaiyóre bacá mani tákiyó Bormar sorkarolla hono osubida no óibo, ar añáralla de asé hono osubida no óibo. Tóile añárar koum zaibolla, Bangladecór mattún zaibolla toiyar asé. Yián añár personal request óilde Bormar sorkaroré, añárar Miss Daw Aung San Suu Kyi re añára beci izzot somman gorí, beci bála maiyafua de, bafe yó de asé Rohingya musolmanoré beci respect goijjíl de asé. Hé maincór zerfua, te one de asé añárare kessú añárattún no lager, añárare bana de asé hé decitta de híyan mani loile añárar zagar mazé añára zaiyóre bacá mari zendilla refugee camp or mazé táki, héndilla gorí de asé añára táki. Yián óilde añárar fura Rohingyar demand. Acá gorí Bormar zedún de asé murubbi hozorot ókkol, añárar lidar ókkol asé, beggúne hotáre buzí faribá buli. Añí Muhammod Toiyub, ARB Rohingya News, Sydney. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.